Laban ng Fox dito. Laban na! Oh. Ilanan, Tyron? Tatluan daw. Sige, tignan natin kung sino mananalo dito, guys. May commercial pa tayo. Eh! Tropa! Commercial! Yung Fox nila. Yan. Game. Ilanan. Tatluan, no. Lapag na agad. Tatira na agad. Person agad. Oo talaga. Ito yung Tyron, guys. Okay, person. Cube, tira Tyron. Pag nagtsaya, patay ka kay Tyron. Nis, tira ka first. Wala, patay ka ngayon. Kay Tyron na. Gusto ko sablay. Hoy, doble! Doble pato niya pa, oh! Tira na, tira. Sablay, paano kung patay ka kay Tyron?